Mui Gunoranjan Chakma, hoyek dinor agedi Dejkulottun hoyek jone hojoli gocchon, Manabendra Narayan Larmare ninei hiju legibar. Mui puron ikko tar biography ninei article lekkong, biledi hodadi. Sibe ikko Changma hodadi madei sunem, aja gorong tumoi song suni seba. Irup phulor ni bijogor alam, rinor ni jador pele ecche hal bojegi pala. Ejo idot udile sei din madan jat jat jaro hada sari udon. Jar jinganir hidebor pala sunile sogo pani ragei no pari, gal digeli bei pore. Jei manuccho Changma jador nangan pittimir bijogor alamot umor guri sonar padot legi ragebar daro je. Agajot ek nukkoni hala mek nei bade tadal puri purana reye. Jei manuccho porihat iriye rajar sugottun durotte ojiren jat toribar bappe. Jei manuccho rono lareyot buk sari pit no degai, ghor songsar thek guri bonobaj hadi jattor bobissot ninei song mille sobonot dubi roye. Jattore jagar giroj banebar daro je benal podor tali mali abor hei, nijei bijok banade bijogottun debong si oye, sei ek nange Manabendra Narayan Larmar jonongottun duri sej nijei doge ejo suni sei. Idodor nalot 15 tarik September mas 1939 Ingrejit Chittokesora Subhasini Dewanor gorot Mauram adamot Rangamatte districtot jonom loi ek sonar manik dola nange Manabendra Narayan Larma. Tara bege hoj penei monju guri dagi dak, ar tara bege tin bei ek bon. Larma biden salor sigonye pala arganittun duri medhabi purbo ijebe porannat sogo loge adam paralle bege bagini gottak. Mohapuran Junior High School-ottun primary ar middle school jingani duji bagot lungoi. 1956 Ingrejittun duri rajniti loi era bera oi. Sei jere 1958 Ingrejit Rangamati Government High School-ottun matric pass gore. Matric pass goranar pore East Pakistan Student Union-ot member ijebe bajilon. Sei jere 1960 Ingrejit Chittagong Government College-ottun intermediate pass gore. Somajor pot duri din gunganir nalot 1960 Ingrejit jokke Pakistan sorkare current tulibar nange hatte hoda dibette jar, Larma dojo mulugot hoda bilei de, godagane jattore purihani guribo guri. Godaganor biruddhe sattebar ujuloi ullo guri tare somaje aji dilak, hadire inan udagi sok pijilak. Na raja, na rajar sango pango, na poroja, hiyoi satte no udilak. Larma hi gocche, Pojim Pakistanor mul judo President General Ayub Khanore ekkan sidi lege. Sidi hodai tuli dore godagan juni banile Changma ar nanan jat saranada obak, emen hi no banibette hojoli gore. Hintu sorkaror tar sidi hoda hanediyo no jai. Godagan jokke sara olo, redo bidire soroboro pani oi, don dolodor hoda to guri toi. Bana poranani bajade, hiditte mon muro toga dollak. Badorade pet pura ek dagiye poran ara olak. Homot 1 lakh manje ghor sara oyon sokkene. Sittun duri bor porongor pala Changma a Hajongunor sogo pani hudottun jonom loi. Monot ilobar hoda emen hi rajbariyo dubi jai. Larmar goran jokke dubebar hajei eje, tar gorbor ar jador simrineye duk dei. Sogo pani puji puji ek mut madi adot loi mon muro toga dore hudu gele poran bajibo ajai. Larma sittun duri monore sar gore, mole murim, torile torim, Tojimpur no lungile lare eba no dim. Uju angule gino udibo ajai, nanan roloi hijek sari udi sorkaro sidu. Manujore jodai sorkaror biruddhe larei guribar poidene. Sunobor age pottom East Pakistanor biruddhe andolonor ro tuliye elo emen Larma. Emen hi tare dei Sheikh Mujibur Rahmane Bongobondhu hon. Bharot sorkarottun bolabolor at mage andolon tulibar poidene. Sei jere 1963 Ingrejit Larmare digol larei gotte dei sorkare jel hadai. Sokke lega sigena hiju thekke jai tar. Pore 1965 Ingrejit jelo bidirettun BA pass gore. Jelottun soran oi Diginala High Schoolot 1966 Ingrejit assistant teacher onei hiju din ham guri thai. Sei jere 1968 Ingrejit B.Ed pass gore. B.Ed pass goranar pore Chittagong Railway Colony High Schoolot o headmaster ham duri hiju din gomei thai. Sei jere 1969 Ingrejit LLB pass guri Chittagong Bar Association-ot ugilor ham duriyo hiju din gongei thai. Larma dojo somajot hamot onsur lagi theleyo sigonye pala jo onsur lagi roye, sigonye pala iri no thai. Digol lari jinghani gongei 1970 Ingrejit Member of Provincial Assembly election-ot independent candidate oi jidi jai. Ene thakke thakke Liberation of War, mukti juddo argani oi. Bharot sorkaror bola bole Larma-o hiju bol di thai. 9 mas juddo guri 1971 Ingrejit joi nijeni adot loi East Pakistanottun Bangladesh jonom loi. Nuo constitution banade Larmare member lon. Sei bojorot larei din gonganir nalot gojene holom mari di jodon gorot sumi Pankajini Chakma loi gor dore. Giritti jinghanit morot puo Joyce Larma aa mile puo ikko Paromita Larma jonom lon tarar gorot. Gomei din gonganir solat orajogota adot loi sorkare 1972 Ingrejit parliamentary sessionot Ahmed Razzak Bhuiya ekkan prostab de, Bangladejo manuchun bekkun Bangali guri sin porijoy diye obo guri. Hintu Larma tar hoda ojom no oi sot tuli dore. Oi pare ami Bangalloi jug jug duri hai guri agi, hintu mui ikko Changma. Mo nijor jador baj, sin porson, siri sudom bel puro guri age, hintu mor aju pijue honodin more no hon mui ikko Bangali. Tar hoda ratti no goranai sessionottun nigili eje. Monot duge pelang bejei jador bobissot ninei Larma Rangamatte ei Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti guri ikko political party banaye. Sei jere uju angule gina udibo ajai. 16 tarik August mas 1975 Ingrejit sei political party bo loi atter adot loi Bangladesh sorkarore lariyot dore. Sei party boi sittun duri rong songe phul oi 14 jador monot tumbaj sidi di begor mon sidilon. Emen hi jat baledir ham dol pei Santi Bahini guri nang didon dojo muluge. Larma dej bidejjoi atgat gorana, mide hoda hoi manujor mon jidilona podu elo. Suno por age Ojiren lariyot Santi Bahinir Field Commander Head, Internal Head, Jodirindra Bodhipriyo Larma, hojpenei Santosh Larma guri dagi dak. Army adot dora puri jel hadegoi, te jelot janai ta ajai Priti Kumar Changmare in charge ijebe apatoto hoyek dinotte ragei de M N Larma. Pore 1980 Ingrejit Santosh Larma jelottun soran panai, aro tar podobigan tare gojei de oi. Indi Priti Kumaror monot mujje lagi jai podobigan gojei di penei. Sittun duri hojora monor babona jaga loi tar monot. Nanan dejjoi atgat gore, hiju bolabol pei. Te ek bhag Santi Bahini ujulei ni judo group guri banegoi M N Larma biruddhe. Pore 1983 Ingrejit Santi Bahinigun dibak on. Larma group lamba, Priti Kumar group badi guri. Indi Larma digol lareyot Bangladesh sorkarore eda jurei dong dong oinei dugor hoda Priti Kumaror ugume Diben, Giri, Polas tinjone tin group-koi 10 tarik November mas 1983 Ingrejit Kedrasora Santi Bahini camp-ot polim radadago gumo sugot M N Larma ar tar loge atto jon Santi Bahini guli guri poran pelei dondoi. Larma jei manuchunore digol podot diyat duri dolok gena sigeye, sei manuchuno adot poran areye. Jei jattotte jabot baji thai larei gocche, sei jatto adot siger oye. Iruk do rajniti loi hono neta gom hulei no paron. Hintu jara jadotte gecche guri ham goron, sei netagunore nijo jattoi judi poran hei dede oi, salen jador bobissot ekdin hi obo?